Awala bia. Bemvam be nga likh naa be ve ba ve, be vèè ba vèè. Éde ma kî ane évian menyem ane angap, nkak kua melen ma ñong ébwè zam, énvughu ma ñuè nkaalé, éwu é so éwu élikh ékôô da kera ndaghle nseng a zang, é ndaghle ôngom, é ndaghle mbeng, é kulghe medzo, n'nem ôdzô si. Ma daghe kuiñ é mo éyô, ma daghe kokos ya ngu'u nlonghan. Akong abèè da kera abuiñ, é ke sighe nkoo bindwindwia. A kuiñ ngèè ya anum, ngèè a dzi nkôran, n'nôm a bo zèñ. N'nôm a dzi so, ngèè a bo zèñ. N'nôm a ne nsheme-nsheme, a too naa, éyong nsheme-nsheme ô bele mvoan, a yeghe tughé moanñang môr ñu mebèñ. Kôrma dé vèè a ne zing, ézing é ne abé, ô zu ôtom akal, a ne ambuè, a mgbène mbamba dzam. Mbamba dzam, a ne n'nôm dzôm wa fèñ ô môs. Mbamba dzam, a ne ngop nda da fèñ alu se. Mbamba dzam, a ne ngop nda da fèñ a da lu, a ne môs. Ô na to tôtô, ô yem na zè zè zè. Éde ma ve wô di bindwindwia, ô zu wô tè wi ngeng ana, a baalan, a tè, ô shi nkiaa.